Danki pa sintonisa Voices and Choices. Awe ta un programa special repasando y recordando e aña cu a pasa y gradiciendo un y tur cu a participa den concientisacion di pueblo di Aruba pa su sepa loke Voices and Choices ta. Mi ke gradici tur participante, organisacion, instancia, persona cu a contribui na e programa di Voices and Choices durante 2024. Repasando nan, esnan cu mas tanto bo por bisa a duna un aporte y tambe a comunica cu nos ta entre otro Buurtzorg. Buurtzorg ta un organisacion cu a lanta recientemente y cu awoki ta conoci den nos comunidad, cual ta uno cu ta drenta nos hogarnan cu profesionalnan y asina yuda esnan cu realmente tin mester den nan momento di necesidad di cuido. Bo por pensa kinan na cuido cu un persona cu ta mal, cuido cu un persona cu a recien sali for hospital, cuido di nos grandinan, cuido cu un malesa, cuido den circunstancianan cu bo ta debi. Den Buurtzorg su programa nan a accentua e necesidad cu Aruba tin y tambe pone un enfasis basta grandi riba e parti di nos adultonan mayor, nos hende grandinan, cu ya a traha pa nos comunidad y cu bo por bisa ta den nan ultimo añanan di nan bidanan y cu naturalmente kier tin un calidad di bida tambe. Pero Buurtzorg ta drenta den momento cu bo tin mester di dje. Por ehempel, ora bo ta na cama, of ora bo ta recuperando, ora cu bo ta malo, etc. Loke a resulta di e programa akinan cu mi persona ta e accento cu a worde poni riba e soledad cu nos grandinan tin. E hecho cu cada famia tin su circunstancia, cu den privacidad nan ta handle esaki hunto cu nan profesionalismo. Danki na Buurtzorg pa participa den Voices and Choices. Dus, kon nos ta bai kuida e hende kinan tambe? Kon bo ta kuid'é? Pasobra e no ta e persona manera ku e tabata ántes mas. Tin biaha e ta doló, pasobra ora nos bin bèk akseptá loke a bai pèrdí, ta por ehèmpel, señora ku ta ta un señora, e ta wak su kasá sintá den skina e ta bisa e no ta mi kasá mas, e no ta kòrda mi mas. Bo sa, anto e ta, bo sa kon doló e koi ta? Pero p'esei mi ta bisa, kon bo ta bai akseptá e kokinan? Oke, nos tin link ku profeshonalnan den e ramo di demensia. Aktualmente ta ta un geriater, e ta un persona kompletamente profeshonal. Yama nos na Buurtzorg 738 8292. Un no ta solamente ku nos ta Yega kas, baña, kuida mama, papa, tur eseinan ku nan demensia òf otro problemanan ku nan heridanan. Nos por guia ful e famia akinanan den e kaminda manera debe ser. Ku dòkter kas, ku e geriater, e bin kas, e splika ful e famia kiko ta demensia, kiko bo ta bai spèkt, kiko ta e remedi adekuá. Nos por splika tambe kiko ta e kuminda ku ta kambia. Pasobra un persona ku subi e kama ei, ku no ta muchu aktif mas, bo no por lag'é kome meskos manera ku e ta kome ántes mas. Pensa bon ku tin hopi kos ta bai sosodé ku e no por bai af mas bon, nada di esei. Famia no ke spera e kosnan kinan pasobra esaki ta komplikashonnan ku ta bin tras di demensia i otro malesanan tambe, no. Dus kon bo ta bai prevení e kos kinan ta tur kos bo mester wak. Awo bo ke un guia, bèl nos. Bel nos, nos por duna tur informacion akinan y guia bosonan. Un dje fundashonnan ku sigur aña tras di aña i tambe durante 2024 tabata den Voices and Choices ta Telefon pa Hubentut, awe un tres un. I mi por bisa ku Telefon pa Hubentut sigur tin su metanan hopi krusial i ta enfoká riba tur e derechonan ku nos muchanan i nos hóbennan tin. Den kada entrevista ku nos a tene ku Telefon pa Hubentut Enfoke tabata ta e derechonan di nos muchanan. Kon esakinan ta na nos pais Aruba? Nos ta hasi sufisiente pa e derechonan aki di nos muchanan? Kiko ta e trabounan ku Telefon pa Hubentud a bin ta hasi pa kumpli ku e derechonan aki pa bienestar di nos muchanan? I tambe naturalmente pa pone aksento riba e Dia di Mucha, Dia Internashonal di Mucha i kualkier dia ku por bisa di aña ku ta spesial pa nos muchanan. Den Telefon pa Hubentud ekspertisio ta resaltá Kaminda ku rekursonan ku nan tin nan ta logra hopi. Pone énfasis riba e bienestar di nos muchanan i muy en partikular tambe esnan ku ta yama, esnan ku ta konektá ku nan i den nan relatonan anual ta resaltá kiko realmente nan nifiká tambe pa e muchanan i kiko ta e tópikonan ku mas tantu a resaltá, manera entre otro e parti di tèrmento na skol, bullying ta unu ku sigur den transkurso di tempu i tambe aña aki ketu bai ta sosodé. Tambe derechonan ku nos muchanan migrante tin akinan na Aruba. Un aksento spesial a wòrdu poní den aña ku a pasa. Un otro aspekto ta relashonnan den famia, ku mayornan, ku tata, ku mama, ku rumannan, ku amigunan i tambe situashonnan na skolnan ta loke muchanan ta yama Telefon pa Hubentud p'e. Danki na Telefon pa Hubentud pa aportá ku Voices and Choices. Telefon pa Hubentud. Korekto. Mi sa ku boso logo a kambia ku tempu, pero e nomber a keda meskos? En prinsipio si i no. Ban bisa asina ei, nos ta konosí bou di e mucha hoben tòg mas komo e E mucha un tres un. hoben. Juist, korekto. Dus na momento ku bo ta den komunikashon ku nan, nan ta papia mas di loke ta un tres un. Inderdat, tempu ku el a kuminsá eksistí, diesnuebe noventa i nuebe, e nòmber e tempu ei ku ta ta usa ta Fundashon Telefòn pa Hubentut. Tempu ei afkort ta ta Telefòn pa Hubentut, pero awor ki bo ta mira mas e mucha hoben ta mas lihé, mas fásil. I esei tambe ta loke ku a wòrdu komuniká vervolgens e ora ei den loke ta nos logo nobo. Den nos logo nobo aktualmente bo ta mira tambe e number ku ta un tres un. Ku ta e number ku a kuminsá komo e number di telefòn i awor aki hopi mas servisio ku nos ta dunando via di e mesun nòmber ei ku ta un tres un eigenlik. I mi ke sa ku boso ta bai tin un hubilario, tòg? E aña Korekto, kinan. korekto. Ta kuantu aña kaba? E tabata eksaktamente riba binti di novèmber ta bira eksaktamente bintisinku aña pasá ku e promé mucha kinan na Aruba a lanta e telefòn. El a marka e number un tres un i e telefòn a rin serka nos i nos a duna e servisio e tempu ei. Dus nos ta kumpliendo inderdat bintisinku aña. Hopi pabien, hopi bon. Sigur, danki, danki p'esei. Nos ta asina kontentu. Tin hopi motibu, pero sigur pasobra e personanan ku ta sinta tras di e telefon, lokual nos ta yama e mentornan, ku ta hasi nan trabou boluntariamente, pasobra nos tin grupo ku t'ei ainda for di 26 aña pasá. Kon ta pará ku e kantidat di voluntarionan? Bo sta yanda hopi hende kapabel pa hasi esaki? Sí, nos ta hopi contento di e parti ei tambe. Pa 25 aña nos a desaroyá e manera pa por haña boluntario òf mentornan kon nos ta yama nan ku ta sustainable. E ta nos ta pone hopi tempu pa haña e hendenan riba e momento ku nos ta Nos ta hasi esei un bia pa aña. Den e luna di april nos ta hasi un aanvraag. Ayanan nan mester bin pa hasi e cursus ku ta kasi un luna largo promé ku bo por ta un telefonische hulpverlener, un KIT'er, esei ta e nòmber. I nos kier pa nan keda mas largo ku por, pasobra nos ta duna hopi erfisio, hopi cursus, hopi e maneho ku eindelijk e nòmber di e maneho ta Vende en bende di bo boluntarionan. Anto nos ta hopi contento pa wak cu nos tin boluntarionan, mentornan cu t'ey pa 18, 20 aña caba na un tres un. Anto e gemiddeld ta boven di ocho aña. Anto esey kermen cu hende nobo ta laga e gemiddeld bay abao. Anto nos ta contento cu nos tin hende nobo, pero door di esey nos tin toch ocho aña como gemiddeld cu ta tremendo. Anto. Hopi sustainable, anto e sunnan ku ta na un tres un ta bisa ku nan ta haña asina hopi informashon ku nan por hasi nan trabou na un tres un hopi bon, pero banda di esei den nan mesun famia, den nan mesun dia di rairo i tambe den nan trabou. Pa basta aña kaba, Voices and Choices ta papia ku Wit Gele Kruis. E kaso aki muy en partikular ku eksperto riba e topiko di tienermoeders, e mamanan yòn. E mamanan bo por bisa tin di nan ainda bayendo skol i tambe tin di nan bo por bisa basta hoben. Wit Gele Kruis a hasi diferente investigashon riba e parti di tienermoeders i naturalmente tin tambe su persona spesialisá ta traha p'e riba e área aki. Tantísimo bes nos a skucha informashonnan hopi valioso di Wit Gele Kruis riba e tópiko di nos mamanan hoben. Pakiko esaki ta algu na Aruba? Den kua barionan e ta sosodé mas tantu? Den nan relatonan anual ta resaltá ku diferente bario tin nan problemanan i diferente famianan tambe bo por bisa nan ansiedatnan. E hóbennan aki tin bes tambe bibando ainda na kas di nan mayornan i hopi bes tambe buskando òf no sa òf poko kontakto ku tata di e yunan. Ta tópikonan ku hopi bes nos no ke papia riba nan, pero den Voices and Choices nos a pone atenshon riba esaki riba e mensahe di Wit Gele Kruis pa ku tienermoeders. Den e último relatonan anual ta bin resultá en todo kaso ku e ayudo aki ta tin su efekto. Pues e kantidat di tienermoeders ku ántes tabata asina haltu, poko poko sí a bin ta baha. I esei ta nifiká konsientisashon di nos hóbennan. I e konsientisashon aki ta loke Voices and Choices tambe ta yuda pa traha na dje i ta kontentu di por a aportá ku esaki pa papia ku nos pueblo di Aruba riba e tópiko aki. Danki Wit Gele Kruis p'e parti di Tienermoeders pa konsientisá nos pueblo. Danki tambe un biaha mas pa e oportunidat unda ku nos por kompartí ku e komunidat ariba e desaroyonan di e tienermoedersnan, pero tambe ariba e desaroyonan ku tambe a bin forma parti den nos trabou ta e hubentut, e tienersnan, ku nos ta bisa nan ku no ta kwetsbare tieners mirando den tur e problemanan ku tin rondó di nan. Monique ta menshoná kwetsbare tieners, ki men hóbennan ya mas vulnerabel di loke bo por ta kaba ora bo ta un teenager. Den e kaso aki kiko boso a bin ta konstatá, lanos bisa ku a kambia òf a bin aserka den último tempu? Kiko ta trendnan ku bo ta wak, situashonnan aki na Aruba? Oke, ta asina ku laga nos pone asina ki nan kon mi ta haña e e tienersnan ku ta vulnerabel, ku ta kai bou di vulnerabel, ta na momento ku nan ta wòrdu aangemeld dor di skol òf dor di Janine di Bureau Slachtofferhulp, unda ku ta muchanan ku ta aktivo i e ora ei pa kuminsá coach nan. Duna coaching y tambe ariba e parti di anticonceptivo. Y no ta asina si cu nos ta yega anto bisa nos ta cuminsa cu anticonceptivo, pero nos ta cuminsa papia cu e muchanan, nos ta bay wak kico ta e problema, pasobra nos tin cu stel nos nos hulpvraag kico nos ta bay haci pa yuda e e tiener aki y hopi biaha e nana unda cu nos ta bay wak ful e historia, e geschiedenis con el a cuminsa pa e por ta un mucha awoki cu komportashonnan iresponsabel. I nos por bisa si lokual ku nos a konstatá hopi di e kasonan ta muchanan ku ta bini dor di un vechtscheiding, dus diborsionan ku ta hasi impakto ariba e muchanan. E ta asina ki hopi bia mayornan no ta konsiente kiko esaki por signifiká ariba un mucha. Kiko e e parti kiko nan ta hasi daño na nan nan como se bisa na geestelijk gesteldheid ku ta pone ku nan ta kuminsa ku aktonan i unda nan ta bai buska e atenshon. Pasobra e biaha mayornan ta pleita, nan ta bringa, dus huiselijk geweld, i si tene kuenta ku tin un mucha I nana, no matter leeftijd, na momento ku nan ta drenta den nan puberteit, bo ta ripará mesora. I asta muchanan ku ya kaba ta mayor di edat, 18, 19 jaar, tambe ta konfrontá e problemanan aki i si ora nan konfrontá tambe esaki tin impakto riba nan. Pero nos ta focus tambe ariba e doelgroep mas ku ta minderjarig. Nos ta wak muchanan ku ta bini di basisschool kaba, pasobra durante di nan kinderjaren nan a pasa dor di huiselijk geweld, nan a pasa dor di verwaarlozing, de negligencia, ku bijvoorbeeld no tin nada di kome, no tin atenshon pa nan. I e nannan ta unda trobe ku bo ta haña ku na momento ku nan ta den zesde klas, Nan ta kaba e basisschool i nan ta bai bijvoorbeeld un voortgezet onderwijs, bo ta haña ku nan ta kuminsá ku un komportashonnan ku hopi biaha no tin verklaring pa nan e momento ei. Dus e ora ei bo ta wòrdu, nan ta wòrdu aangemeld i einan nos ta kuminsá ku nos trayekto di di e begeleidingstraject, nos yama en Hulandes. I promé ku nos kuminsá. Nos tin ku wak kiko ta e problema pa nos por formulá. Pasobra ora ku bo tin e problema nos por traha nos intervensi i nos por bai traha pa nos logra e meta ku nos ke logra kuné. Na botikanan Benu por midi preshon i suku gratis i kolesteròl pa un suma chikitu. P'e orario i dianan di servisio di enfermera, specials i muchu mas, sigui nos riba Facebook òf Instagram. Benu, semper serka di bo! Un gran parti di comunidad di Aruba ta consisti di adultonan mayor, nos grandinan. Naturalmente, nos sa esaki, pero aña tras di aña e grupo aki ta keda bira mas grandi. E situacion ta awor aki cu hopi bes nos grandinan ta sinti nan mes nan so. Tin bes asta bo por bisa bandoná i tin biaha asta neglishá. Den e kaso aki a lanta un liña telefon speshalmente pa nan, un liña telefon pa adultonan mayor, e liña un dos sinku. Den Voices and Choices tambe nos a tene un programa spesial dediká na esaki, Telefon pa adultonan mayor, kaminda ku nos grandinan ta yama diariamente i splika i papia. I bo por bisa ekspresá nan sentimentunan, di kosnan chikitu te ku kosnan mas grandi. Nos ta spera ku hopi mas atenshon keda wòrdu duná na e tópiko aki di nos grandinan, pero nos di Voices and Choices ta en todo kaso kontentu ku nos por ta tin nan den nos programanan i naturalmente pone énfasis pakiko ta importante pa skucha nos grandinan. Hopi bes mester un ratu, un momento di bo pa wòrdu skuchá. I tin ta tuma nan tempu tambe ku e liña di telefòn aki. Pero en todo kaso e ta drecha su kalidat di bida i e ta haña un oido. Danki na e liña di telefòn aki pa nos grandinan pa koperá ku Voices and Choices. Un kantidat grandi di personanan den nos komunidat ta haña nan bo por bisa enfrentá òf konfrontá ku e malesa di kanser den un òf otro forma. Den transkurso di e tempu ku a pasa esaki ta un tópiko ku semper meresé atenshon. Por medio di Koningin Wilhelmina Fonds i ku entrevistanan ku e instansia aki, nos a haña hopi mas informashon di trabounan ku el a bin ta hasi den transkurso di añanan ku a pasa, dedikando na esnan ku mas tin mester ora nan haña nan mes den nan bida konfrontá ku kanser. Muy en partikular nos hende muhénan. I den e kaso aki, Koningin Wilhelmina Fonds ta ta hasi bo por bisa tambe su kampañanan pa rekoudá fondo I tambe nos a papia kuné ta vários okashon riba e importansia pa bo tin un fundashon manera Koningin Wilhelmina Fonds pa yuda e personanan ku ta pasa den e partinan aki. Tin di nan bèrdat nan bida a terminá i a keda un rekuerdo, pero tin algun tambe ku a sobrebibí. En todo kaso, e ayudo, e aporte di Koningin Wilhelmina Fonds ta importante i Voices and Choices ta kontento di por a aportá na konsientisá nos komunidat hopi mas riba e tema aki. Danki na Kolera Wilhelmina Fonds pa aportá i pa keda brinda informashon na nos komunidat por medio di Voices and Choices. Lily, un felis dia i danki pa konsedé nos e entrevista. Mari, danki, danki pa e entrevista aki pa Wilhelmina Fonds. Sigur, sigur e ta awor aki hopi na su momento mas kulminante. Mi pregunta, 40 aña, 40 aña ku señora Lily Prins tin den e trabou aki, ku e fundashon aki, pushando duru pa esnan ku mas tin mester di dje. Awor aki nos ta na binti 24. Kiko a kambia, laos bisa dje tempu ei pa awo, kiko ta awoki diferente ku tantu aña pasá? Nos komunidat a kambia, kisas e parti di e malesa, kiko a Trese, bo por bisa kiko ta loke kambia den e trabou? Den e trabou aki loke ku mi por bisa, loke ku a bira mas espantoso pa nos, kuantu kaso di kanser tin aworakí aki na Aruba. E ta mundial, pasobra bo sigui e notisianan mundial, bo ta mira ku E kasonan a subi hopi i aki Aruba no a keda atras. Den Wilhelmina Fonds tabata tin kambionan grandi pasobra na 84 ora ku m'a drenta pa prome biaha Wilhelmina Fonds mi no tabata sa mes. Mi tabata sa ku tatin un fundashon di kanser pero mi no tabata sa mes ke tabata yama Wilhelmina Fonds. Ora ku m'a drenta E sede eigenlijk tabata den cas di e president. Tur e co, awor aki boso ta mira drumnan aki cu nos ta colecta cu nan, pero antes ta bleki, mi ta tin un bleki awor y tambe den mi man. Anto eseynan nos tabata colecta cune. Esnan aki na Aruba cu ta haña nan mes di haber cu problema cu bista por ta hopi, pero esnan cu realmente ta struggle cu esaki, naturalmente tin un instancia pa esaki. Esey ta Favi. I na vários okashon nos di Voices and Choices a bai na e sentro, a haña informashon konkreto, a kompartí esaki ku nos pueblo di Aruba i ta konsiente ku naturalmente e por sosodé ku un i tur. Problema ku bista i asta pa bira siego ta algu ku ta un problema sigur na Aruba tambe. I tur esnan ku nos a papia kuné a ilustrá nos dor medio dje profeshonalnan ke por sosodé fin hopi hóben te ora bo ta mucha i te na edat mas haltu. E por sosodé ku bo na kaminda den bo bida tambe. Asta nos a topa personanan ku apesar di tin problema ku bista, a logra den nos komunidat ku estudio i ta logra ku trabou. Naturalmente ku e aporte di esnan profeshonal den ramo aki, mi presidente ta gradisí Favi pa kontribuí ku Voices and Choices pa sigui konsientisá nos hendenan riba e problematika ku bista. I nos tin honor di papia awe ku direktora di FAVI. Danki pa ta den e programa, Luisette. Masha masha danki pa e invitashon. Sigur ku si. Resientemente ta tin e hubileo bo por bisa di FAVI. Kuantu aña boso a selebrá? FAVI a selebrá dia 21 di febrüari 50 aña. dunando servisio na nos komunidat. 50 aña ta basta hopi. Kuantu di nan bo por tabata partísipe den dje? Mi koleganan ta bisa mi ku mi ta man'é un landmark aki den. Mi mes e aña aki ta bai tin 29 aña trahando ku FAVI. Mi a kuminsá traha ku FAVI komo terapista di revalidashon i e ora ei na 2010 mi a tuma e reto pa bira direkteur di FAVI. Hopi interesante. Ki men den e añanan anterior bo ta ta traha ku e, bo por bisa, klientenan? Sí, mi tabata traha direktamente ku e klientenan. Mi mes a bin for di Hulanda, bo mes a ora bo bin for di Hulanda bo tin asina hopi gana di ya di kuminsá brinda bo servisionan. Mi a traha dos aña na un otro organisashon i despues di dos aña ya mi tabata kla pa un reto nobo i a wak e vakatura pa un terapista. I e tabata eigenlijk net den mi field, pasobra e ta den e field di duna guia. Anto den e parti di revalidatie bo ta echt bai kas di hendenan duna e e guia ku nan tin mester pasobra ku nan bista a bai laga nan. Dus e proseso ei tabata echt letterlijk den mi field. Anto m'a hasi esei pa, si mi no ta ekiboká, dieseis aña largo. No ta un sekreto ku aki na Aruba tin hopi aksident ta fásil. Praktikamente diariamente. Unu mas serio ku otro, otro mas grave ku otro. Pa konsientisá riba e tema aki, Voices and Choices tambe a papia ku Aruba Driving School na vários okashon, poniendo un aksento pa haña informashon konkreto riba nos leinan di tráfiko, riba e situashonnan den tráfiko, kiko ta e peligernan den tráfiko i kiko por hasi pa remediá esakinan. Mi por bisa ku e informashonnan aki ta valioso Pasobra ta algo ku tur hende den tráfiko mester tene kuenta kuné. Sinembargo, aksidentenan lamentablemente ta keda pasa, pero e aporte en todo kaso den Voices and Choices nos ta gradisí pa esaki pa konsientisá nos hendenan un poko mas dje peligronan den tráfiko i kon pa evitá esaki. Danki pa e informashonnan aki. Danki pa tene e programa Tomas. Danki pa e invitacion. No ta prome bes y mi ta contento nos por ta hunto atrobe pa bo informa nos comunidad di Aruba. Tomas Ruiz, conta nos un poco e motibo pakico awe bo ta aki pa informa comunidad. No, manera bo sa, nos semper ta purba di papia den tur forma, den tur plataforma over di trafico. Pasobra nos ke duna es e prioridad ke merece. Manera ta bisa cifra no ta gaña. Si bo a ke sifranan, nan ta laga hopi di deseá, esei ta unu. Pa es motibu tambe mi mes ta un instruktor di maneho, dus mi tambe tin mi rijschool. Mi ta un eks polis. Mi ta trahando den un komishonnan ku minister lanta pa reformá tur loke ta regardá rijbewijsexamen i tráfiko en general. Nos tin ongeveer 5 aña, nos a cuminsa desde minister Bikker, hunto cu minister Chong. Y tambe por ultimo nos a lanta un programa cu yama Hart for Traffic, dedica na meneer Wilfred Hart, un conocido polis cu a traha hopi aña den trafico, cu a dedica hopi aña den educacion di trafico. Dus nos a duna e programa ey na honor. E programa ta puro pa educa, pa informa y pa ta interactivo cu e publico y nos guestnan cu nos ta trece. Y nos ta purba di trece mas hopi hende cu ta stakeholders cu tin di haber cu trafico. Pensa riba asociacion di taxi, di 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 diferente asociacion cu tin di haber. E siman cu ta bin nos ta bay tin hopi hende di di e parti di ciclismo. Pasobra tin e ya e tematica di trafico ta hopi amplio y e ta hopi diversifica. Dus nos ta concentra hopi riba e parti di educacion. Pasobra nos sa cu e problematico di trafico en general ta nos ta nos ta break it down den tres pida cu na ingles nos ta bisa education, engineering cu enforcement. Na papiamento nos ta splica hende cu ta esey ta e parti di educacion, esey ta e prome parti cu nos tin cu hala, despues infrastructura y despues e parti di control. Dus nos ta stress hopi hopi riba e parti di educacion cu ta cuminsa for di e muchanan chikito caba. I kuminsando ku e muchanan chikitu, loke tur hende ta kòrda naturalmente ora bo hasi bo bo rijexamen, por ehèmpel, na na skol. Pero ya henter bo bida bo ta bai tin mester dje informashonnan aki. Un pregunta kisas hopi simpel, pero desde e momento ku bo pasa e rijexamen ei, eigentlik nunka mas bo ta renob'é normalmente. Aunke bo no ta renob'é, pero bo ta aplik'é diariamente, pasobra bo ta un peaton. Ke men un mucha kaba ku el hasi su verkeersexamen den vijfde klas, tin dja ber dagelijks ku tráfiko. Si ta si si ta kanda ku su ouders den kaya prinsipal, bo mester sa kon pa krusa kaya, kon pa usa un zebrapad. Dus nos ta deseá di wak lokual ku Kòrsou tin ta ku un verkeers park ku eigenlijk no ta warda te ku vijfde klas, ku ta kuminsá di edat mas yòn. Ta kumsa siña i kustumbrá e muchanan kon pa hèndel ku tráfiko. Ora sensiyo, wanneer kon pa kore bais riba kaminda, kon si nan ta bai ku nan rollerblades, unda pa kore, unda pa bai kisa nan bo ta bai ku bo. Keda informá nan. Keda informá. I e bòrchi nobo nan? Eduká nan. Kon esei ta bai ora? Bòrchi tambe nos ta trata di, naturalmente bo no ta bai propio 86 bòrchi den mucha su kabes, pero nos ta trata di usa e bòrchinan manera di zebrapad. Ku ta mas importante ku ta wòrdu usa dor di peaton. Lei a kambia i bo tin ku tene kuenta ku vários parti di ku ku bo tin ku apliká durante uso di un zebrapad. Dus e nan bo ta wak edukashon ta kuminsá di for di chikitu kaba. I tambe no ta esei so, pero e tambe ta un refreshment pa nos mayornan. Pasobra di nos hopi di nos tin biaha nos ta saka rijbewijs, pero mi ta kasi sigur nos. Nos kumsa hasi pregunta randomly, tin hopi no por duna kontesta. So ya nan lubida kaba. Dus, lei tambe ta bisa, lei tambe ta bisa ku enkele gobièrnu mester sòrg un programa edukativo pa tene e usuarionan al tanto di tur lei ku kambia i tambe pa refresh e usuarionan nan konosimiento riba leinan di tráfiko. Na klousura di e aña kinan, en bèrdat i tambe dje programa kinan, Mi ke gradisí tambe naturalmente e sponsor dje programa, kual ta Bailey. Danki pa aportá na Voices and Choices den e kaso kinan pa konsientisá nos hendenan riba tópikonan di salud, tópikonan di bienestar, tópikonan di bienestar di nos muchanan, nos adultonan mayor, esnan den komunidat den difikultat i tur esnan ku mester wòrdu konsientisá aki na Aruba. Ku e aporte aki a hasi posibel pa paga e airtime pa asina Telearuba por pasa e programanan aki. Danki pues pa esei i tambe na un i tur ku durante henter e aña a sintonisá Voices and Choices, kual programa ta eksistí n'e momentonan aki basta aña kaba por medio di televishon, promé e tabata atrabes di radio, pero awor aki sigur bo por bisa kasi 13 aña di Voices and Choices. Komo host tambe mi ke deseá un i tur djawor aki kaba bon dianan di Pasku, bon klousura di aña, naturalmente hopi ánimo ku añanan nobo ku mas informashon i konsientisashon ku Voices and Choices. Thank you. Na botikanan Benu por midi preshon i suku gratis i kolesteròl pa un suma chikitu. P'e orario i dianan di servisio di enfermera, specials i muchu mas, sigui nos riba Facebook òf Instagram. Benu, semper serka di bo!